man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu, i ja pe kam ringan tentu mbelin pengarapen kami. Semangat kita tetap i bas Tuhan. Gegeh Tuhan jadi gegehta. Metedeh ateta rusur lako banci ngorati Kata Dibata ras makekenca i bas kegeluhenta. E maka i bas minggu enda, man bandu kam kekelengen kami, Moria si tading i bas Simpang Tanjung Anom, mejuah-juah Moria. Bage pe man Moria i bas GBKP Runggun kilometer 7 Padang Bulan Medan, Runggun Sumbul Klasis Kabanjahe Sukarame, bage pe i bas Moria Bangun Mulia Klasis Lubuk Pakam, ras Bajem Bengkurung Runggun Kuala Klasis Sibolangit, mejuah-juah senina Moria. I bas minggu enda sope denga ipeseh kami kata enda. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. Peturah i bas pusuh kami ertedeh ate nandangi kuasa ras kebenarenNdu. Pimpin kami i bas ngikuti PA Moria minggu enda. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta, Kitab Kejadin, pasal 18, ibenaken ayat 17 seh ku bas ayat 19. Iogeken kami bagenda katana. Nina Tuhan i bas ukurna, "Labo pada Kubuding-budingken man Abraham kerna kai si nandangi Kubahan. Kesusurenna jadi sada bangsa si mbelin ras erkuasa pagi, janah arah ia Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Enggo Kupilih Abraham, gelah banci iperentahkenna anakna ras kesusurenna, gelah erkemalangen man bangKu, janah ilakokenna kai si benar ras bujur. Adi bage, Kusehken pagi man bana kasa kai si enggo Kupadanken." Enda me pengogenta i bas minggu enda, janah sebagai tema i bas PA Morianta e me kap, kesusuren jadi bangsa mbelin. Salam sehat, salam ate metedeh man bandu kerina. Mejuah-juah Moria. Minggu enda sada hal lebe si mengingatkan kita. Uga kerina kita Moria, uga kita sebagai orang tua i bas jabunta, i bas kita mempersiapken kesusurenta. Uga gelah sura-suranta anakku e pagi seh sekolahna, erdahin ka ia, datna ka jodoh bagi sura-surangku, bagi sura-surana, kesusurenna pe enda teridah, jumpa anak dilaki, anak diberu, pokokna melala sura-suranta man anak-anakta. Tapi sada hal si penting kal, mempersiapken kesusurenta jadi bangsa si mbelin, bukan hanya dalam angan-angan ras kata-kata ngenca, tapi segala sesuatu membutuhkan proses, apalagi uga kita enda iproses i bas kegeluhenta ras Dibata. Guna mpebagesi pengangkanta kerna si e, mari kita erlajar erpalasken bahan PA Morianta minggu enda. I bas kita memasuki perikop enda, lit dua bagian besar ate kami si menjadi benang merahna i bas kita ngikuti PA Moria. Si pertama lebe ibenaken kami emkapen mengenai kai padan Tuhan man Abraham. Siidah i bas ayat 17 enda, padan Dibata e enda merupaken ungkapan dan keinginan Tuhan si harus atena ipesehna man Abraham. Jadi padan Dibata si enggo isura-suraken Dibata man bana, emkapen nehken pasu-pasu man anak ras kesusurenna. Enda me jadi perayakenta nggeluh ari. Atan kami enda pasu-pasu Tuhan e, padan Dibata e man banta kerina. E maka siidah i jenda uga kesusuren Abraham jadi bangsa si mbelin ras erkuasa, enda jadi sada padan Dibata man Abraham, bagi ituangken i bas ayat 18. Jadi adi ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari, enda labo terjeng ialoken ras pe jadi ingeten si erbahanca meriah ukur. Tapi i jenda Abraham tentuna i bas ngaloken padan Dibata e lit tanggung jawab si harus idahikenna ras icidahken Abraham i tengah-tengah kegeluhenna. Adi sioge i bas ayat 19, kai tanggung jawab si harus ilakoken Abraham guna banci ngaloken padan Dibata e man sinusurna. I jenda teridah pendilo man Abraham cukup jelas iterangken arah ayat enda. Pendilo Abraham e la banci lang iwujudkenna i bas kegeluhenna, si pertama enda ia harus jadi pemimpin rohani i bas jabuna. Adi kataken jadi pemimpin rohani, berarti ia mbabai ras mendidik anak-anakna i bas dalin Dibata. Itu adalah prioritas utama. Ipimpinna, ididikna, iperhatikenna, idampingina, gelah ia sebagai pemimpin rohani, jelas kal pendilona i bas jabuna bagi si ipadanken Tuhan. Janah si peduaken si ilakoken Abraham emkapen, Abraham jadi bapa si nehken tanggung jawab man jabuna. Tanggung jawab e la hanya pendidikan rohani, tapi uga makana secara rohani ras jasmani anak jabuna sehat i bas kegeluhenna i adep-adepen Tuhan. Si peteluken si harus ilakokenna tanggung jawabna ngaloken padan Dibata e, e me kap, ia harus ngelakoken kebenaren ras keadilen i bas kegeluhenna, gelah banci ia jadi usihen i tengah-tengah jabuna. Enda me hal si nyata, si konkret icidahken Abraham i lebe-lebe Dibata. E maka Dibata sendiri ngataken ia me kalak si patuh. Ia me kalak si erkiniteken man Dibata. Bahkan Alkitab ngatakensa bahwa Abraham itu adalah bapa orang percaya kepada Tuhan. Janah i bas realita kegeluhen Abraham sebagai kalak si erkiniteken, Abraham enda cukup peka terhadap kehidupan sosial. Realita sosial e cukup peka ia mengikuti perkembangan ras encibalken dirina, adi sioge i bas pasal 18 ayat 16 seh ku bas ayat 33. Ia jadi pendoa man kota Sodom dan Gomora. Ula kal kernepken Tuhan. Ula kal enda jadi sada hal ipeserindu kalak bujur ras kalak perdosa. Doa-doanya, harapannya kepada orang banyak, si iendeskenna man Dibata cukup mbelin kal kepedulianna terhadap kehidupan sosial. E makana adi sioge ka pe i bas kitab Kejadin 13 ayat 9, uga enda Abraham iperhadapken i bas relasi ras hubungen ras keluarga, emkapen seninana Lut. Teridah ia i je legowo sekali. Iperhadapken ras situasi uga maka ula terjadi perjengilen. Nina man Lut, "Gelah ula rubat suruh-suruhenta e. Apai atendu ipilihndu? Adi pilihndu enda baluren si arah kawes, aku arah kemuhen. Adi ipilih baluren si arah kemuhen, aku si arah kawes." Si nuduhkensa bahwa dia memberi kebebasan kepada saudaranya, gelah ula kal rubat suruh-suruhen e i bas mpermakani biri-biri si cukup melala kal antara Lut ras Abraham. Teridah kal i je biak si mehuli jadi cerminen kegeluhen Abraham. Itulah orang percaya. E makana bagin si peduaken, si ate kami ibuat kami sebagai benang merah, emkapen, kita pe ertanggung jawab nikapken kesusurenta gelah nggeluh benar dingen bujur. Kai tanggung jawabta? Abraham enggo ertanggung jawab ncidahken perbahanen si mehuli i bas jabuna. Kita pe bage, Moria. Adi ateta anak-anakta, kesusurenta seh ku anak kemputa jadi bangsa si mbelin, harus ipersiapken karakter-karakterna. Harus ipersiapken ia uga enda ernalem man Dibata ras nggeluh i bas Tuhan, gelah meherga kal pagi akapna kai si lit i bas ia. Meherga akapna geluhna, meherga akapna jabuna, meherga akapna pendahinna. Enda kerina nuduhken erkiteken kinirsadan ras Dibata. Tanggung jawab enda harus sisehken. Sebagai orang tua kita harus kita mbereken contoh si payo man anak-anakta. Uga maka banci kita mbereken contoh si payo bagi Abraham, wujudken lebe i bas dirita sebagai orang tua si patuh man Dibata. Gelah sura-suranta e tersehi. Sebab i bas ayat 19 i bas perikopta enda jelas kal ikataken, Adi ilakoken si benar ras si bujur, la banci lang aloken padan Dibata. Kita pe bage. La terjeng enda kata-kata ngenca si bereken man anakta, "Tutus kam ku gereja, tutus sekolah, erdahin, darami bagenda, bagenda," ntah kai deba ninta. Tapi itu kita wujudkan dari contoh arah dirita sebagai orang tua, bahwa kita kalak erkemalangen man Dibata. Kalak si erkemalangen man Dibata lit sura-surana si mehuli ipeseh Dibata rikutken uga kita encibalken dirita nggeluh bujur dingen benar i adep-adepen Dibata. E maka selain asa si e, kinitekenta pe enda tetap siasah, tetap enda si peturah, pengarapen e pe teridah i bas biak-biak kegeluhenta si tep-tep wari. Seh makana wujud daripada iman yang benar kepada Tuhan banci sicidahken. Adi kita berhadapen ras Tuhan, kita tetap menjadi orang yang setia bagi Abraham. Adi kita iperhadapken ras senina ras turangta, bagi Abraham ras Lut, gelah ula terjadi kesirangen ras percekcoken. Harus kang kepeken enda, labo enda kita merangap. E maka adi perhadapken kita ras harta doni, harta doni la menguasai kegeluhenta. Adi perhadapken kita ras manusia si nterem, jelma si nterem, kita harus bisa membawa damai. Adi perhadapken kita ras keluarganta ras sinusurta, menjadi ajaren si payo tetap jadi perayakenta. Adi perhadapken kita kerina kegeluhenta kempak Dibata, kita tidak pernah tidak setia, harus setia. Ras pe kesetiaan i bas kegeluhenta mbabai kita tetap ernalem kempak Dibata. E maka i bas minggu enda, i bas kita ngikuti PA Morianta lit dua si menjadi diskusi ras aksi. Penungkunen si nomor sada iogeken kami. Kai saja si enggo ibahan Moria man anak jabu bage pe gereja, guna nikapken ia jadi bangsa si mbelin, si enggo silakoken e mekapen. Sehken tetap pengajaren si payo man anak-anakta. Ula lit kata bosan ras asal enggo, tapi jadi sada perayakenta kerina. Si peduaken, pendampingan cukup penting man anak-anakta. Ula rusur sikataken, "Ih, beluhen ia asangken kita." Seh makana la sieteh megati, tindakan-tindakan kejahaten terjadi ras tumbuh subur i bas anakta. Berekenlah pengajaren si payo e, apalagi sebagai orang tua. Kata-katata e meherga kal pagi man anak-anakta seh ku kempu-kemputa kerina. Si peduaken, mari sidata kai saja keperlun pelayan KAKR guna mendukung pelayanan i bas KAKR runggunta, kenca si e sibahan aksi guna ngelitken i bas rangka HUT KAKR GBKP si pe-132 tahun i bas GBKP enda. Kuakap enda penungkunen si nomor 2 sebagai aksi si perdiateken i bas runggunta. Gelahna arah dukungenta pe man guru-guru, gelah ia pe i bas melayani enda setia ras pe la erlatih-latih, tetap ka nge sibereken i bas kebutuhen pelayanen si banci mendukung, membantu ia i bas ngajari anak-anakta kerina. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina Moria kekelengen kami. Tetap bertumbuh dan kuat di dalam iman, dalam pertolongan Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sampati kami makeken ras nerusken kata enda i bas PA Moria kami. I bas Kristus kami ertoto man bandu. Amin.